Anginibingelele bazalwane nanamhla egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngingumntwana waNkulunkulu, ngisindzisiwe ngengati yaJesu. Ligama lami ngingumake Maziya lokhonta ebandleni le-Evangelical eMbabane. Namhla bazalwane ngitawucela kafishane sibuke indzaba yemnikelo. Sitawukhuluma nje kafishane ngendzaba letsite letfolakala evini lenkosi, sibukisane kwekuthi ingabe yini lesingakufundza khona endzabeni yemnikelo. Ndawucela singakafundzi livi lenkosi sikhulekeni kafishane kanye kanye. Babe wetfu loyingcwele, Babe wetfu lolungile, nanamhla siyabonga uNkulunkulu wetfu loyingcwele, sipho sempilo losipha sona. Siyabonga Nkosi kwekuthi usiphe nanali litfuba lokuthi sihlephule kanye kanye livi lakho. Siyathandaza ke Babe salidla kwekuthi usisite tindlebe tetfu takamoya tivuleke sikhone kuliva livi lakho egameni lika Jesu. Amen. Ngitawucela kafishane bazalwane sifunze evini lenkosi encwadzini kuJohane sahluko 12, sitawufundza nje emavesi abe mathathu. Lendzaba lena lesitayifundza la iyatholakala futhi noma ubuka encwadzini yaMateyu ufundza ku chapter 26, kani iphindze itholakale futhi nasencwadzini yaMarko ku chapter 14. Kodwa kwanamhla ngitawucela siyibuke kuJohane kusukela kuverse 1 kuya kuverse 3. Ngifundza ke bazalwane ngelulwimi lwesiZulu. Ngakho ke kuseyizinsuku eziyisithupha ngaphambi kwePhasika, uJesu wafika eBethania lapho wayekhona uLazaru uJesu amvusa kwabafileyo. Base bamenzela ukudla khona. uMartha wayephaka, kepha uLazaru wayengomunye wababehlezi ekudleni naye. uMaria wayesethatha ilitha lamafutha enadi lodwa elinenani elikhulu, wagcoba izinyawo zikaJesu, wesula izinyawo zakhe ngezinwele zakhe, indlu yagcwala iphunga lamafutha. Amen. Lapha bazalwane mawufundza nakulele etinye tincwadzi siyathola lokwekuthi Jesu akusho kwekuthi ngalelo langa abesekhaya kubo Martha na Maria na Lazaro, kodwa abe sekhaya lalomunye lwabebitwa ngokuthi ngiSimon. Lithi livi laNkulunkulu Martha bekaphitsitela naye aphakela kwekuthi kutodliwa. Kodwa lapha lesikulandzile namhla sibuka indzaba yalentfombatana lokuthiwa nguMary. Mary naye njengemuntu wesifazane bekangatitfola naye akulabaphekayo nalabaphakelayo khona kutodliwa. Kodwa Maria simtfola lapha anganandzaba kwekuthi kwentekani, injongo yakhe nenhlitiyo yakhe yayisekuthenini Jesu ingabe uhleti ngakuphi. Siyatfola futhi lapha kwekuthi Maria makafika yena abelungiselele kwekuthi ingabe Jesu angamentelani. Lithi ke livi lenkosi Maria bekaphethe emafutha la abe ne ewelinani lelisetulu labe neliphunga lelimnanzi. Makafika Maria siyeva livi lenkosi kwekuthi mawufundza nakulala manye ema gospels kwekuthi wase usondzela lapha Jesu akhona, wase umthela etinyaweni takhe ngalamafutha elinani lelikhulu, wase uyamesula ngetinwele takhe. Mawuyifundza lendzaba uchubeka, kwaba khona kukhonona. Kulencwadi yaJohane siva ngaJudas Iscariot kwekuthi wakhonona, kodwa mawufundza kuleletinye ungazi ukuthi lokukhonona kwakugeneral kulabafundi noma labantu bebana Jesu. Bakhonona ngekwekuthi emafutha elinani lelingaka bekangathengiswa, imali letholakele lapho bese iyosita labahluphekile. Uthi ke Jesu, hayi, labahluphekile nihlala nabo sonke isikhathi, kodwa lo ungipreparishela, ungilungiselela kwekuthi mangifa ngibe sengigcobekile, sengigcobsekile ngalamafutha. And what Maria has done, what Mary has done, kuyohlale kukhulunywa ngako. Sifundzani, bazalwane, nemnikelo kuloku lokwentiwa nguMary lana? Kwekucala nje, bazalwane, lengicela kwendlula kuko yindzaba yokwekuthi enkonzweni yemnikelo ku useless a kufuneka kwekuthi masenta inkonzo yemnikelo sibe nesiciniseko kwekuthi lenkonzo yemnikelo siyenta singebantfu labafanele kwenta inkonzo yemnikelo. Kungabi kwekuthi lokhu lengikwentayo ngikwenta kungazathi ngiyakulahla noma ngenta i-donation njena. Inkonzo yemnikelo, bazalwane, kufuna sibe nesiciniseko kwekuthi nangembala singebantfwana baNkuluNkulu, sifanele kuyenta inkonzo yemnikelo. Kungafiki kungazathi ngumuntu longakholwa lotokwenta i-donation, ngoba enkonzweni yemnikelo kune reward letsite, kodwa makusho kwekuthi uyadonate nje, kude lokubalelwa kuwe. Asibe nesiciniseko, bazalwane. Umbhali webaseKorinte, 2 Corinthians chapter 8, ukhuluma kulamavesi ekucala ngelibandla laseMacedonia lelalinikela, yebo, linikela nangetulu kwemandla alo. Lalihlupheka lelibandla, laliphuyile lelibandla, but livi laNkuluNkulu mawufundza ngaleli bandla laseMacedonia lisitshela kahle kwekuthi leli bandla leli bacale batinikela bona lucobo kuNkulunkulu. Therefore, bazalwane, nathi asibe nesiciniseko sekwekuthi sisangena senta lenkonzo, ngoba umnikelo uyinkonzo, bazalwane. Kufanele sente siciniseko kwekuthi singebantfwana bakaNkuluNkulu, we are giving i-offering ezibantfwana baNkuluNkulu. Amen. Bese ke, bazalwane, lo lesikufunzayo kulendzaba lesifunza kuyo, ngiyakuthanda mina kwekuthi asiva ndzawo kwekuthi Mary maybe waba ne discussion noma wathathisa kuMartha kwekuthi mine kodwa ngingafike Jesu ngimphe ini. Kwesibili, bazalwane, lesikutholayo ngalendzaba yaMary iyangijabulisa, iyangimangalisa, iyangethusa, bazalwane. Mary akathanga ngoba uya ku presence ya Jesu wathi, "Ngabe Jesu utangiphani?" Mina ngingilomunye, bazalwane, kwekuthi mhlawumbe mangiya enkonzweni we lapha athi uNkulunkulu mabahlangene, "Where two or three are gathered, I'll be there," ngibe nako kwekuthi, "Yenkosi, ngingabophuma ungakangithinzi." I go there with an expectant heart kwekuthi nami ngitawuphuma ngithinziwe uNkulunkulu. But iyangimangalisa indzaba yaMary, bazalwane. Makaya ku presence yaJesu akasho kwekuthi kungathi ngingaphuma Jesu ende lithite noma akhulume lithite noma angibusisile noma angiphilisile, but she goes there enhlitweni yakhe kunekwekuthi ngitamphathelani Jesu, ngitawumentelani Jesu. Ah, bathandekayo, kungazathi besingayikopa nayi example leyentiwa nguMary la, iexample yokwekuthi mawuya. Uyona khuzana uya ebukhoneni baNkulunkulu. We should bring something siyonikela kwekuthi ha nami inkosi naku lengifuna kukwentela kona. Phela abazalwane, our relationship naNkulunkulu icala kuJohn 3 verse 16, malithi livi lenkosi, walithanda uNkulunkulu live kangaka wadzimate wanikela ngendvodzana yakhe. His love for us, his love for the world, his love for bantfu labangakholwa, labangamati yena, kwamchubela kwekuthi asentele entelo umnikelo lomkhulu kangaka wokunikela ngaJesu, kwekuthi asifele esiphambanweni, kuthi kanti besingenandzaba naye, but yena luthando lwakhe lwamphushela kwekuthi ente lo mnikelo. Kanjalo nakule ncwadi lesifundza kuyo, bazalwane, luthando lwaMary bekanalo ngaJesu lwamphushela kwekuthi Jesu koja ngingamentelani, ngingamentelani. Amen. Livi, bazalwane, masikhuluma kulo 2 Corinthians chapter 8, sikhuluma ngaleli bandla laseMacedonia, loluthando bebanalo ngaNkulunkulu. Kwathi kani bahluphekile, kwathi kani baphuyile, but baze baticelela kwekuthi, "What can we do for the Lord? Singanikela ini?" Lithi livi laNkulunkulu banikela, yebo, baze banikela ngale kungetulu kwemandla abo. Amen. Lokunye, bazalwane, lengifisa kukusho kwekuthi kulendzaba yaMary, mhlambe bekangacabanga kuphatha emakhabishi ngoba kwakuthiwa kuyodliwa, but uphatha this very expensive perfume. Mina kungitshela lokho, bazalwane, kwekuthi sonke sinako lesingakunikela, sonke sinako lesingakunikela. Siyafunza ngaleli bandla laseMacedonia, siyafunza kulendzaba yaMary, siyafunza endzabeni emfelokati ku chapter 12 encwadzini yaMarko. Lithi livi laNkulunkulu lomfelokati waletha imadlana lencane, tindibilishi letimbili. Angati kwekuthi singaticomparisha nani la. Liso laNkulunkulu liyabuka sisenta umnikelo, bazalwane. Nangalesikhathi lomfelokati anikela lapha, abathandekayo, Jesu bekabukile. Siyamuva athi lomfelokati unikele kakhulu kunalaba labanye ngoba yena unikele kwekugcina labe nako. Ah, uyati yona leyo ndzaba iyangethusa kwekuthi as we give our offerings, uyabuka uNkulunkulu, uyabuka kwekuthi sinikela simthanda kangakanani. Akabuki njengoba thina abantu sibuka kwekuthi mhlawumbe lomnye ulethe imiliyoni, lomnye ulethe imali engakanani, but he sees kwekuthi in comparison to what he has given you, because kuko konke lesinako singema stewards, abuke kwekuthi kuloku lonako luthando lwakho ngaye lungakanani, umnikelo kungakanani, watishiyela lokungakanani wena. Amen. Livikela uNkulunkulu ku 2 Corinthians chapter 9 verse 10 liyasitshela ngalokucacile, bazalwane, kwekuthi nguye uNkulunkulu losiphako loku lesinikela ngako, nguye. Abesothi chapter 24 kumaPsalms athi umhlaba nekugcwala kwawo konke lokukhona ngekwaNkulunkulu. We are only stewards. Sithi kani singema stewards, akasho uNkulunkulu kwekuthi emake maziya kulo R100 lengunike yena ngifuna R50, kodwa uNkulunkulu buka mine kwekuthi ngimnika kangakanani, atokhona kubona inhlitiyo yami kwekuthi imsaba, imthandzana kangakanani. Amen. Bazalwane, lokunye lengikuthola kulendzaba kwekuthi indzaba ye giving is so personal. It is personal, yintfo yami lephakathi kwami naNkulunkulu. Yintfo lengiticabangela mine, akangemuki uNkulunkulu, futhi angithunywa kwekuthi uNkulunkulu ngifuna kumniketa lokungakanani. Uthi lomnyama kahlabela uthi benqayisa ntoni kuye lefanele kumbonga, anginako lokwanele, kodwa ngiyamniketa lucobo lwami. Athi lomunye ngizomnika, ngizomnika, ngizomnika uqobo lwami. Ah, bazalwane, this story le, this issue lesikhuluma ngayo, indzaba yemnikelo, is so personal. It's between you naNkulunkulu. Uyaticabangela kwekuthi uNkulunkulu lo ngimthanda kangaka ngitawumphani, abe soyabuka kwekuthi ngiletheni mine. Ngiyatidecidela mangisuka ekhaya, ngithi, "Nkosi, namuhla ngifuna kuletha lokhu phambi kwakho." Lokunye, bazalwane, ngifuna kugcizelela, umnikelo asiwenti kubantu. Umnikelo, njengoba Maria bekanika Jesu kanjalo, kusithombe lesihle even in our local churches today. It's not about the local church, it's not about maybe emakomiti lakabekiwe, it's about God. Whatever I give, whatever I bring to the house of the Lord, ngikuniketa uNkulunkulu. It's about me. Yinto lengiyicabange mina, ngathi, "Nkosi, the love I have for you, ngitakuniketa naku lengikuniketa kona." Amen. Lokunye, bazalwane, lengikuphika kulendzaba, uyati njengoba bese ngishito, bazalwane, kwekuthi Mary bekangakhetha kwekuthi naye angcingcitele nebesifazane ekuphekeni, kuphakelwe, kwentiweni. Mary bekangadecide kwenta tintfo letinengi, but she seized the opportunity yokwekuthi ngaze ngayithola iopportunity nami yokuyobeka something kulo kuNkulunkulu noma kuJesu. Yebazalwane, sikhathi siyaphela, uyabuya Jesu masinyane. This is the time for you, this is the time for each one of us kwekuthi siniketwe lesikhathi kwekuthi nathi besingangena kule nkonzo, kube khona lesikubekayo, lesikunikelayo uNkulunkulu. This is the time. Uyabuya Jesu. Angakabuyi Jesu, siyendlula ngamunye ngamunye. We will not be judged ngaletinye tikhathi sasingaphili kuto, we will be judged ngasona lesi sikhathi. Athi uNkulunkulu, "Ngikunikile kwekuthi bowungaletha if you so wished or if you wanted kwekuthi ungaletha, you didn't." This lady seized the opportunity, wathi, "Ngiyalibamba lelithuba, angibambi lithuba lokwekuthi nami, Inkosi, bless me." Yes, kuliciniso, bazalwane, kuyafuna vele sithi, "Oh, bless me now, my Savior," kodwa ngalesinye isikhathi let's seize the opportunity yekuletha uNkulunkulu, silethe uNkulunkulu, because lesi sikhathi sethu sekwekuthi silethe phambi kwaNkulunkulu. Umsebenzi waNkulunkulu ungafi sikhona, umsebenzi waNkulunkulu ungafi asasiphile. uNkulunkulu emathuba kwekuthi singaletha asasiphile. uNkulunkulu iability yokwekuthi besingaletha, awungafi umsebenzi waNkulunkulu. I love this lady. She seized the opportunity. Wathi makayiseiza le opportunity yokuyogcobisa Jesu ngale ngalamakha, ngale oil yayinuka kamnanzi. Livi laNkulunkulu lithi wamgcobisa waze wamshikisha ngetinwele takhe. Ngiyaye ngithi mangiticabangela, ngithi Jesu in the grave abenuka emakha lagcotshiswe nguMary. Mary enhloko yakhe kwathatha emalanga tinwele takhe tinuka emakha ekwesula Jesu. Emakhala alabo bebahleli lapho kwathatha emalanga solo beva liphunga lelimnanzi, solo bacabanga ngeliphunga lelimnanzi lelachamuka as a result of umnikelo wa Mary. Bazalwane. Libandla kunengi lelisebentisela kona umnikelo. Kulesinye isikhathi the same umnikelo ungena kubo Ministry of Care, utsintse nalabahluphekile and bayamdvumisa uNkulunkulu. Akupheli kumbonga uNkulunkulu kwekuthi maye yenkosi ngiyabonga kwekuthi nami libandla lime nami. Nali liphunga lelimnanzi. Uthi Paula kwebaseFilipi, umnikelo wenu yebazalwane ungathi uliphunga lelimnanzi. Uthi uNkulunkulu, lithi livi laNkulunkulu, Noah makaletha umnikelo phambi kwaNkulunkulu seseke ngcile zamcolo, kwakhuphuka liphunga lelimnanzi. Ha, bathandekayo, let us seize the opportunity yekwe kuthi nathi kube khona lesikulethayo uNkulunkulu. Kungenteka kwekuthi imali awunayo, kodwa spinach unaso. Kungenteka kwekuthi unayo iperfume, unayo ini, unako ini. Seize the opportunity and give God whatever you have. Wente umnikelo. Kukuhluphe kwekuthi inkosi ingabe bengalethani kuwe lefanele kukubonga. Mhlambe I give you my time, mhlambe Nkosi ngikuniketa naku, mhlambe Nkosi ngikuniketa naku. Amen. Bazalwane, kunelivi lelinye lengeke ngicedze kukhuluma la ngingakafiki kulo. 2 Corinthians lo chapter 9, ngiyabona ngiverse 6, uthi kunesivuno lesikhona. Uthi lohlanyela kancane utawuvuna kancane, lohlanyela kakhulu utawuvuna kakhulu. Uthi in this cheerful giving, uthi manisufoselelwa, asisufoselelwa kunikela. Uthi because yena uthanda lona loletha umnikelo athokota. But namhla ngifuna ukugcila lapho, ngifuna ukugcila ekuthenini kunesivuno. Lo mnikelo lesiwentayo, it's like we are planting a seed, sitawuvuna ngalenye ilanga. Kunengoma yayithandwa ngibabe JBJS, ingoma yayithi sizawuphatha inyanda, sizophatha inyanda ngemhla wenjabulo, sizophatha inyanda. Hey bazalwane, sitawuvuna ngalenye ilanga. Every one of us is going to reap lakakuhlanyele. Angeke kwenteke bese kuthi ngingakahlanyeli bese ngiyavuna. Angeke kwenteke ngihlanyele umbila bese ngiyovuna amantongomane. I will reap lokulengikuhlanyele and ngitawuvuna ngesilinganiso lengihlanyele ngaso. Bazalwane, this is the time lapha kumele sihlanyele khona. Ah, ngiyayithanda lendzaba yokwekuthi Mary waletha lamafutha labenuka kahle ladulile, uva ngeququmuka kwalaba bebakhona lapho kwekuthi this was just an expensive oil, this was just an expensive perfume. Hey bazalwane, our God deserves the best. Siyahlabela masihlabela kumain choir, sithi he deserves the best, he deserves the best, he deserves the best. Bathandekayo, akafuni ishintshi, udeserve the best. Uthi this naku kwami lokumcoka nami lengikuvaluishayo, I'm bringing it unto the Lord. Amen. Ngiyathanda futhi bazalwane kwekuthi kuloku kuhlanyela kwethu, bazalwane, kunemvuzo apart from lokuvuna lesihlanyele. Kunemvuzo. Kunelivi bazalwane ngicela conclude ngalo leli kuLuka 6 ku37 na 38, lithi nikela, nikela, kutawubuyiselwa kuwe kungcingciwe, kwangcingcwa kuze kuphuphume. uNkulunkulu wethu bazalwane, kuNumbers ngiyabona chapter 18 or chapter 9, chapter 23 I think, uthi lo uNkulunkulu lesimkhontayo is not a liar. Akasiye uNkulunkulu lokhuluma emanga. Loku lakakushito bazalwane kungiko, kungiyebo na amen. Kunguyebo na amen, angeke azaguquke kuko. Njengoba asho, bazalwane, kwekuthi asinikele, utawusi utosi, there is a reward. Kuyamjabulisa yena, sitawuvuna. Usho kona lokho, bazalwane, there is a reward. Ngiyalithanda, ikhona ichorus lengiyithandayo, angikwati nokuyihlabela kahle. Ithi, "Wanginika umvuzo omkhulu, wonginika, wonginika, wonginika umvuzo omkhulu, wonginika umvuzo omkhulu." I like le chorus lena ngoba vele uNkulunkulu lo wethembekile. Uthi lo mnyama kahlabela, uthi kuzawubongwa namaqhawe, aphiwe nemiqhele. Bazalwane, sisaya phambi kwaNkulunkulu, utawusivuza ngalesikwentile sisesemhlabeni. Ngiyabonga, bathandekayo. Ngicela sikhuleke kafishane. Babe wethu lo ingcwele, babe wethu lolungile, siyabonga livi lakho nanamhla emini. Liphilile lona, lingemadvodza lakasicondzisako endleleni. Livi lakho, Nkosi, lisibane etinyaweni tetfu, likukhanya endleleni yetfu. Babe wethu lo ingcwele, sisalidlile lona. Siyathandaza egameni lika Jesu, sifundzise, Nkosi, kunikela, sinikele ngendlela lefanele kuwe, ngoba ngalenye ilanga, uNkulunkulu wami lo ingcwele, seyotilandza ngalesikwendile phambi kwakho. Siyabonga, babe umuhle emini, umuhle, ufanele kudvunyiswa, egameni lika Jesu, amen.